Pues el día de hoy, como ustedes podrán ver, vamos a compartir una de las veredas más interesantes de acá del Cañón de los Andes, como lo es la Vereda Primavera. La razón por la cual se ha vuelto más interesante es porque hay una cascada que se ha hecho como un punto turístico. Es una cascada natural ubicada en la parte superior del casco urbano de la misma vereda, a tan solo unos 10 minutos de la escuela de la vereda. Ya podemos disfrutar de este maravilloso escenario y realmente, pues amigos, los invito que si desean pasar un fin de semana diferente y disfrutar de la naturaleza y de este lugar y este entorno tan hermoso, rodeado también de un sector muy productivo a nivel de café, de plátanos y de una gran variedad de cultivos como lo es en esta región. Entonces agradecemos como siempre, amigos, el apoyo que nos han venido brindando, el like, la suscripción y que puedan compartir en sus redes. Un saludo muy especial. Amigos, para llegar a esta hermosa vereda y disfrutar de esta maravillosa cascada, nos podemos dirigir en la vía Ibagué a Rovira. Vamos a encontrar una vereda que se llama Martínez. Allí hay una Y que se desvía hacia el Cañón de los Andes. Tomamos esa vía llegando hasta la Bella Los Andes. Más arriba encontraremos Vereda Las Mangas y ya en Las Mangas vamos a encontrar la Y que nos va a desviar hasta la vía que entra hacia Primavera. Todo lo que ustedes ven acá del río hacia adentro ya es la Vereda Primavera. Entonces, bienvenidos por acá a esta hermosa tierra y no olviden dar el like, comentar, suscribirse.